С самого начала создания музея мы знали о том, что он будет называться музеем имени Ашальчи Оки. Грах ёросысь шаертодонъя Ашальчи Оки нимо музейлэн кивалтӥсез Михаил Козлов 20 ар ини татын экскурсиос ортчытэ. Вера ёрослэн историез сярысь, тодматэ тунсыко экспонатъёсын. Тужгес но бадӟым саклык улосчизылы Ашальчи Оки — Акилина Векшина, нырысетӥез удмурт нылкышно кылбурчи, дано врач. Из первых и главных экспонатов по Ашальчи Оки — это, конечно, вот эта посуда, уникальная посуда из тонкого фарфора. Та фарфорез музее кузьмаз Ашальчи Окилэн чыжы-выжыез Лия Григорьева. Дуно экспонатъёс пӧлын Ашальчи Окилэн пиезлэн гожтэтъёсыз. Нош туннэ музейлэн фондаз 3000-лэсь ятыр экспонатъёс лыдъясько. Шумпотымонэз, туэ музее выль туала тӥрлык ваёзы: мебель, интерактив доскаос но мукет. Музей «Культура» нимо йӧскалык ӵектосъя узырмоз. Басьтӥськоз оборудование, али тани определиться каримы ини, кыӵе со луоз оборудование, и соин ик ми солы туж шумпотӥськом. Жаляса верано, 20 ар ортчыса, оборудование музейын ӧз выльдӥськы, ӧз выльдӥськы. Соин ик та милемлы туж, кызьы шуод, бадӟым шумпотон но, вормон-а, мар-а, ну, вот со понна шумпотӥськом. Акилина Векшиналэн вордӥськем нуналаз, 4-тӥ оштолэзе, татын куноосты витё. Бадӟым ужрадэ Ашальчи Оки нимо ёрос премилэсь лауреатъёссэ но ӧтёзы. Соос пӧлын Лидия Луковникова но. Нылкышно 2013-тӥ арын та нимен пусъемын. Туннэ со ёрос лулчеберетъя юртын ансамблен кивалтэ. Ми стараемся Ашальчи Окилэсь кырӟанъёссэс кырӟан, вить-сизьым кырӟанэз милям вань репертуарамы. Вордӥськемын мон солэн вордӥськем гуртаз, вашкала Иськавын ми соин, будэмын, пичи дыръякым весь солэн корка дораз шыдэмын. Ёрос премиен нылкышноосты данъяло 1999-тӥ арысен, пусъё ужазы но семьязы азинлыко но быгатӥсь нылкышноосты, дышетӥсьёсты, эмчиосты, лулчеберет удысын ужасьёсты. Валентина Бородова но та ёрос премиен пусъемын. Ашальчи Окилэн кылбуръёсызлы синмаськыса, со но пичи дырысеныз кылбура. Мон тоже вордӥськи со гуртын, кытын вордӥськиз Ашальчи Оки, Ускы гуртын. Ускы гуртын будӥз нылаш. Сяська нимын ассэ нимаз. Сяська нимыз но туж капчи. Ассэ шуиз со Ашальчи. Туж усто вал кылбурчи. Нош ӧвӧл ни со ачиз. Ул но ул вал Ашальчи. Яратоно кылбурчи. Туэ Ашальчи Окилэн вордӥськем нуналаз эшшо куинь лауреатъёсты сӥлы карозы. Нош музей юбилеезлы турмаршрут усьтыны чакла. Сӥземын со луоз Ашальчи Окилы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».